Want to speak real Swahili from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at SwahiliPod101.com. Yes, it's Medina again. Welcome to Swahili Pod 101. This is Topwords. Today, we're going to look at the top 25 verbs in Swahili. Welcome! Kuwa, to be. The first verb is kuwa, to be. Kuwa. For example, we can say, ili kukuwa katibu mwema, inabidi ujue kuratibu. In order to be a good secretary, you have to be good at organizing. Kupenda, to like. Kupenda, to like. Kupenda. Bila shaka na kupenda. Of course, I like you. That's quite a handy word to use. Kufanya, to do. Kufanya, to do. Kufanya mazoezi kutakusaidia kupoteza uzito. Doing exercises will help you lose weight. Kusema, to say. Kusema, to say. Nilimfunza mtoto wangu kusema karibu anapoambiwa asante. Nilimfunza mtoto wangu kusema karibu anapoambiwa asante. I taught my toddler to say you're welcome when he's told thanks. Kueleza, to explain. Kueleza, to explain. We can say, ubao mweupe ndilo chombo nzuri cha kueleza kitu cha picha. A whiteboard is a perfect means to explain something visually. Ubao mweupe ndilo chombo nzuri cha kueleza kitu cha picha. Kusikia, to hear. Kusikia, to hear. Kusikia. Kifaru ana hisia ya hali ya juu ya kusikia na kunusa. Kifaru ana hisia ya hali ya juu ya kusikia na kunusa. The rhino has a good sense of hearing and smelling. Kwenda, to go. Kwenda, to go. Kwenda. Nataka kwenda dukani. I want to go to the shop. Nataka kwenda dukani. Kujua, to know. Kujua, to know. Kujua. Pia mimi nafurahia kukujua. Me too. I'm happy to know you. Pia mimi nafurahia kukujua. Kuchukua, to take. Kuchukua, to take. Kuchukua. Usisahau kuchukua picha yangu tafadhali. Don't forget to take my picture. Usisahau kuchukua picha yangu tafadhali. Kuona, to see. Kuona, to see. Kuona. Kwaheri ya kuonana. Bye. See you again. Kwaheri ya kuonana. Kuja, to come. Kuja, to come. Kuja. Ikiwezekana, ningelipenda kuja kesho tena. If possible, I would like to come back tomorrow. Ikiwezekana, ningelipenda kuja kesho tena. Kufikiria, to think. Kufikiria, to think. Kufikiria. Fikiria unachotaka, unipe jibu kesho. Think about what you want and give me the answer by tomorrow. Fikiria unachotaka, unipe jibu kesho. Kuangalia, to look. Kuangalia, to look. Kuangalia. Hangeweza kusita kuangalia kwenye sinema. She couldn't stop looking at the screen. Hangeweza kusita kuangalia kwenye sinema. Kutaka, to want. Kutaka, to want. Ninataka kwenda kulala mapema leo. I want to go to sleep early today. Ninataka kwenda kulala mapema leo. Kupea, to give. Kupeana, to give. Hawakupeana ya kutosha. They didn't give enough. Hawakupeana ya kutosha. Kutumia, to use.
Kutumia, to use. Ni laini gani ninayopaswa kutumia? Which line am I supposed to use? Ni laini gani ninayopaswa kutumia? Kutafuta, to find. Kutafuta, to find. Usipoteze wakati wako kutafuta kazi ya hali ya juu. Anza tu kufanya kazi. Don't waste time looking for the ultimate job. Just start working. Usipoteze wakati wako kutafuta kazi ya hali ya juu. Anza tu kufanya kazi. Kwenda nje, to go out. Kwenda nje, to go out. Kwa hakika tunahofia, lakini hauwezi enda nje leo usiku. We are really sorry, but you cannot go out tonight. Kwa hakika tunahofia, lakini hauwezi kwenda nje leo usiku. Kuuliza, to ask. Kuuliza, to ask. Nitakuuliza mara nyingine moja. I will only ask you one more time. Nitakuuliza mara nyingine moja. Kufanya kazi, to work. Kufanya kazi, to work. Naomba unisaidie kufanya kazi hii. I request that you help me do this work. Naomba unisaidie kufanya kazi hii. Kuingia, to enter. Kuingia, to enter. Hauwezi kuingia bila kibali. You cannot enter without permission. Hauwezi kuingia bila kibali. Kuhisi, to feel. Kuhisi, to feel. Kuhisi. Nahisi vizuri. I feel good. Nahisi vizuri. Kujaribu, to try. Kujaribu, to try. Kujaribu. Ningelipenda kuchagua kitu ambacho sijawahi kujaribu. I would like to try something I've never tried before. Ningelipenda kuchagua kitu ambacho sijawahi kujaribu. Kuondoka, to leave. Kuondoka, to leave. Kuondoka. Watu huzoea kuondoka nyumbani na kwenda kazini wakati wa jua kupaa. People usually leave home for work at sunrise. Watu huzoea kuondoka nyumbani na kwenda kazini wakati wa jua kupaa. Kuita, to call. Kuita, to call. Kuita. Nitakuita papo nitapofika nyumbani. I will call once I arrive home. Nitakuita papo nitapofika nyumbani. Thank you so much for staying with us until the end of this video. How was it? If you liked it, please, we'd like to hear your comments. And don't forget to visit swahilipod101.com for more lessons. See you then. Bye. Kwaheri.